Дорооболорун. Мин аатым Роберт диэммин. Мин бу дьиэҕэ олоробун. Мин түннүктэрим бу манна таххаллар. Ровно пивчик үһээччүгэ. Сайын саас күн аайы манна истэбит итирик дьоннору. Хаһытыылларын, маатырылыылларын, табахтыылларын. Онон сразу петиция хоруйбуппут. Пивчик аһылыбытын кэнниттэн. Онно мэрга, президеҥҥэ сурук суруйбуппут Ил Түмэҥҥэ. Бу хайдах бу дьиэҕэ маннык пивбар арыйыахха сөбүй диэн, законҥутун уларытын диэн суруйбуппут ыраатта. Аны билигин уларытыы баран эрэр. Ил Түмэҥҥэ бастакы чтениянан уже списокка киирбит. Пивчик хабылларын. Ону истэммит, көрөммүт үөрдүбүт аҕай. Билигин бу оҕолорбут ыйым манна бэйэлэрэ оскуолаҕа иһдиэхтэрин сөп, площадкаҕа оонньуохтарын сөп. Биһи оччону хабылыннаҕына туохтан да куттаммат буолабыт. Бу аҕыйах күннээҕитэ биһи олох үчүгэй солуну иһиттибит. Бу Дьокуускай куораппыт үрдүнэн олох элбэх биэһинтэн тахса алкоточка нэһилиэнньэни арыгылатар кыракый дьоҕус баардар хабыллан эрэллэр. Бу олус үөрүүлээх солун. Тоҕо диэтэххэ, биһиги аан маҥнайгыттан 203 түөлбэ старосталара да буоллун, олохтоохторо да буоллун, олох күүскэ ылсан үлэлээбиппит. 203 түөлбэ аан бастакыттан, аан маҥнайгыттан тутуллуоҕуттан зона трезвости буолар диэн дьигинэн былааннаах этэ, проекка баара даҕаны. Олох элбэх алкоточкалар аһылланнар бу бүтэһик икки сылга хартыына чыҥха уларыйда, аргы ылааччы элбэх, итирик-кутурук элбэх, уоруу, ону-маны дьатыы, вандализм диэн буолар буоллаа дии. Олох элбээтэ. Оҕолорбутун оскуолаҕа бу чугас оскуолаларга сылдьар бэйэлэрэ ыытарбыт да кутталлаах буолла. Киэһэ оҕо площадкатыгар таххаллара даҕаны сэрэхтээх буолан ылбыта. Билигин бу хаһы даҕаны эмиэ биһи түөлбэбитигэр хабан эрэллэр. Өссө да аҕыйах хаалла эрээри, оттон биһи бу хабыллыахтара диэммит салгыы үлэбитин өссө инникитин да ыыта туруохпут. Уонна куораппыт үрдүнэн нэһилиэнньэни арыгылатар куһаҕан дьаллыкка иҥэрдэр маннык точкалар эмиэ хабыллан иһэллэрэ олох үчүгэй олун уонна бу улахан ситиһии буолар. Онон биһиги махтаныахпыт этэ бу куораппыт олохтоохторун, общественниктары ылсан бу законопроекка уларытыыны киллэрбит Ил Түмэн депутаттарыгар уонна куораппыт главатыгар Евгений Николаевичка туспа махталбытын тиэрдиэхпит этэ. Биһиги бары бииргэ үлэлиирбит тухары оҕолорбут тустарыгар кыһалларбыт тухары биһиги куруутун маннык кыайыылаах буолуохпут уонна куораппыт туһугар, олохтоохторун туһугар өссө да элбэх ситиһиилээх үлэни ыытыахпыт диэн бигэ эрэллээхпит.